dwi yn siarad efo Fflur Dafydd. Dydw i ddim y person mwyaf technegol dan hael. Da ni wedi bod wrthi ers ryw awr a hanner yn trio gweithio hyn allan. Ac erbyn hyn, da ni wedi cyrraedd y stage yma, felly mae hyn yn wyrth. Felly, diolch i ti am fod yn amyneddgar, Fflur. O'n i'n meddwl ti wedi gallu sgwennu nofel yn y cyfnod da ni wedi bod yn trio sortio hyn allan. Felly, sut wyt ti? Fi'n oreit, diolch. Diolch am ofyn i fi ddod ar colli'r plot. Fi'n gwrando'n astyd ar bob pennod, felly mae'n teimlo bach yn odd i fod ar ochr arall, i fod yn onest. Ond beth ti'n meddwl o'r podlediad, a bydd yn onest? Joio mas draw. Mae fe'n gret ar gyfer wneud rhyw 5Ks bach, ti'n modd, gyda fy nghlun newydd. Just twli hwnna mewn a nawr fel bod pawb yn gwybod bod fi nawr wedi cael rhan o titanium di roi mewn i fi. A sut mae'r glŷ newydd? Mynd fel y boi, diolch yn fawr ti. A dwi'n iawn i fel bod David Jason wedi cael un yn ddiweddar hefyd. A Craig Ravel Horwood, ti'n modd, yr holl celebrities, Elton John. Ti'n modd, mae'n just yn beth really cool i wneud ar y funud. Ydy rhywbeth ffasiynol, yndi? Ydy, just ffasiwn oedd e, really. Ddim really angen un arno fi. Na chdi. Felly beth sydd bod yn wneud yn ddiweddar ar wahân i gael clu newydd? Trio sgwennu nofel, addasu lot o lyfrau mewn i sgriptiau, a just wneud lot o brosiectau ar yr un pryd. Dim byd wedi gweld golau dydd eto, felly fi yn y cyfnod cythryblus na, le mae gymaint o potential i bob peth, ond ti ddim cweit yn gwybod os ti'n gallu gwireddu fe eto. Ond ti wedi bod yn brysur, iawn. Do, flwyddyn diwetha yma, dath y Library Suicides mas, addasiad o'r nofel y llyfrgell. Dath hwnna mas ym mis Ionawr, a wedyn nes I daith rownd sioped llyfrau a gwahanol leoliadau, wneud darlleniadau, trafodaethau, mynd i wyliau gwahanol, bod i Lundain, bod i'r Alban. So mae wedi bod yn gret i fod nôl yn hyrwyddo llyfr, i wedi gwir, achos mae wedi bod yn 10 mlynedd y mwy ers I fi wneud na. Doedd llyfr arall Cymraeg mas yn 2020, Cloi'r Ganiadau, ond achos oedd hwnna dal yng nghanol y cyfnod clo, ges I ddim lansiad na dim byd, a oedd e'n deimlad eitha ryfedd I roi llyfr mas pryd ni. Felly oedd hwn yn neis I fynd I gwrdd â darllenwyr to, a cael trafod dyn nhw, a cofio pa mor neis yw pobl llyfrau I gymharu dy pobl teledu. Dim offence, Dafydd, ond ti'n modd. Na ni, iawn. Felly dyma diwedd y cyfweliad. Diolch yn fawr iawn I ti am ddod. Reit, felly ddawn ni nôl at hynna yn nes ymlaen, ond beth am mynd yn ôl i'r dyddiau cynnar un. Dwi ddigon hen, ac yn ddigon hyll gen I ti ddweud o, I gofio cyfrol Lliwiau Liw Nos, a I honna dy gyfrol gyntaf un di? Na'r gyfrol gyntaf, 2007, fi'n meddwl? Na, 2005. 2005, ie. 2005, ie. Da iawn, ti wedi gwneud y waith cartre, fi jyst ddim yn cofio achos fi'n hen nawr. Ond cyn hynny, oeddech chdi wedi sgwennu ambell I beth ar gyfer y llwyfan ac ar gyfer y theatr? Di hynna'n wir? Ydy, nes I dipyn o bethau pan o'n I yn y geiniau cynnar, dechrau datblygu sgriptiau, ambell I sgript S4C, a wedyn nes I ffilm fer dan gynllun gyda cyfle, dwi'n meddwl. A oedd na gyfnod lle oedd S4C yn ei ffilmiau byrion hefyd. A fi sy'n gweithio sgript Cymru, datblygu sgriptiau, a gyda Coleg y Drynod hefyd. Felly ges I gwbl o bethau theatric a bethau teledu yn y cyfnod yna. A wedyn oedd e jyst yn rhyw fath o un cyfnod o wneud y pethau yna. Wedyn nes I ganolbwyntio mwy felly ar rhyddiaeth. Nes I ddim nôl at y stwff sgriptio am amser hir iawn. Ges I'r pleser o weithio gyda ti yn Pobl y Cwm, wrth gwrs, yn y cyfnod yna hefyd. Do, a cyn hynny, fi yn i'n gweithio yn Nhŷ Newydd. Do, gaethon ni gyfnod yn Nhŷ Newydd yn dod, lle oedd na griw ohono ni yn wneud y ddrama, fath o drama gyfansawdd yma, gyda rannau gwahanol ddrama yn ffurfio un drama, Diwrnod Dwynwen. Gaethon ni wythnos bizar iawn yn Nhŷ Newydd o be fi'n cofio, ond trio roi'r holl beth at ei gilydd. Felly fi wedi anghofio lot am y cyfnodau yna, bod fi wedi bod yn sgwennu sgriptiau blynydde nôl, achos I fi mae'n teimlo bod fi ar gyfnod newydd o sgwennu sgriptiau, ond wrth gwrs oedd yna yn y gorffennol, jyst bod fi ddim nes I ddim adeiladu arno fe ar y pryd, achos es I off I wneud pethau eraill falle.
Ond nes ti gychwyn, achos dwi'n cofio yn y cyfnod yna, oeddach chdi ar y pryd yn gwneud y ddoethuriaeth? O, 'na ni. Ie, o'n i'n neud doethuriaeth ar waith Aros Thomas ym Mhrifysgol Bangor. A wedyn nath hwnna arwain at gyfnod yn darlithio yng Ngholeg y Drindod, a wedyn Prifysgol Abertawe, a o'dd pwyse arna i pryd 'ny i gyhoeddi pethe academaidd hefyd, felly o'dd hwnna'n rhan o'r gwaith ar y pryd hefyd. O'dd e'n gwrthdaro mewn ffordd gyda'r stwff creadigol. Felly, Ie. ga i fynd ar ôl hwnna am ychydig, achos yn amlwg oedd na, a dwi'n gwybod bod yn nodweddiadol ohono ni'r Cymru'n sôn am y pedigree teuluol, sôn am y cefndir yna, ond dy fam ydi Menna Elfyn, Ie. a mae hwnna weithiau yn gallu bod, weithiau mae'n gallu bod yn fwrn, achos bod chdi yn trio ffeindio dy lais dy hun, a ti wastad yn cael dy gysylltu neu dy gyplysu gyda dy fam neu dy dad, a wedyn mae trio torri dy gwys dy hun. Nes ti ffeindio bod hynny'n anodd iawn iawn? Wel, pan o'n i'n ysgol, oedd rhaid i fi astudio ar Cof am Celi fel pawb arall. Felly oedd astudio mam yn yr ysgol, a wedyn mynd i Brifysgol Aberystwyth, a nes i astudio Cymraeg jyst yn y flwyddyn gynta. A fi'n cofio gorfod mynd i ddarlith gan Mihangel Morgan am waith a bywyd Menna Elfyn, a fi jyst yn fel rolio fy llyged yn y rhes flaen. Felly oedd e'n ddiddorol hwnna i gyd, achos dwi ddim wedi sgwennu lot o farddoniaeth, ond nes i mewn cyfnod cynnar fy nes i, a fi'n credu wedyn bod fi wedi sylweddoli bod fi eisiau symud bant o hwnna, achos bod fi'n eisiau cael ynghymaru falle. A wedyn mynd mwy i fyd-ryddiaeth a mwy i fyd-drama. Ond mae fe'n, erbyn hyn, wrth gwrs, mae fe'n wych achos i ni'n gallu trafod gweithiau ein gilydd, a ni'n dangos pethau ein gilydd trwy'r amser ac yn trafod fel cyfoedion. Ond sicr pan ti'n tyfu fyny, ti ddim eisiau cael adnabod fel plentyn y bardd, sy'n handi beidio cael yr un enw hefyd. Mae hwnna'n, dews da gan mam a dad fyna. A fi wedi cario ymlaen y traddodiad gyfer mhlant fy hun, a sy'n un o'n ni ar un enw yn y teulu yma, felly dyn nhw ddim yn goffo cael eu cysylltu gyda fi. O, nid scandal, diolch chi. Na, fi'n credu mae rai pobl yn yr ysgol yn meddwl, scandal yw e, ddim yn deall pam does dim yr un cyfwenwau gyda'r ddwy ferch, ond neu adael nhw feddwl na, achos mae'n neud fi mwy exciting mewn ffordd, yn dweud. Felly, nes ti gychwyn wedyn ar y trywydd academaidd, a wedyn, be nes ti? Ffeindio bod yr ochr greadigol yn apelio mwy, neu bod o yn benderfynu lle o rhaid i chdi neu penderfyniad a dwi'n mynd lawr y trywydd academaidd, neu a dwi eisiau mynd lawr y lôn greadigol? Ie, fi'n credu oedd yng ngredd fi yn dweud wrtho fi erbyn diwedd bod yr gwaith academaidd ddim yn rhywbeth o'n i wir yn cyffroi drosto. Ti'n bod, o'n i ddim yn falle'n darllen rhyw erthygl academaidd gan rhywun mewn rhyw lyfr yn meddwl, licen i sy'n ni di sgwennu hwnna. Falle bydden ni yn teimlo fel na am rhyw ddarn o waith creadigol. A oedd y ddau yn rhyw fath o fynd â'i gilydd yn eitha da, o ran bod yr stwff academaidd yn brec o'r stwff creadigol am gyfnod tan i fi gael y plant. Achos unwaith ges i'r plant wedyn, ti'n bod, oedden nhw'n cymryd yn amser hamdden ni gyd, a wedyn os ni'n treulio'n holl amser gwaith yn neud stwff academaidd, oedd na ddim lle i'r stwff creadigol. Felly mewn ffordd, ti'n bod, cael nhw pryd nes i, oedd y peth gorau, achos nath e orfodi fi wneud rhyw fath o benderfyniad o beth o'n i wir eisiau canolbwyntio arno. A o'n i eisiau bod yn amser i bant wrthyn nhw yn rhywbeth yn werthfawr iawn i fi, a bod fi'n cael boddhad o'n neud e. A felly, nes i'r penderfyniad 2016 bod fi'n mynd i adael y brifysgol yn Fflwyr. A os o'n i wedi bod ar gontract, falle bach yn llai am cwbl blynydde, ond nes i jyst penderfynu, reit, fi'n gadael yn Fflwyr, fi'n mynd i fynd ar liwt yn hunan yn Fflwyr o'r pwynt yn ymlaen. Felly dim ond ers 2016 i fi'n awdur llawrydd go iawn, sy'n ni'n dweud. Ac ers hynny wedi bod yn brysur iawn, felly oedd e'r penderfyniad iawn, fi'n credu. A ti ddim yn dyfaru? Dim, sa'n edrych nôl o gwbl, a fi jyst yn falch bod fi wedi wneud e pan nes i wneud e, achos mae wedi rhoi cyfle i fi nawr i adeiladu gyrfa yn y maes teledu. Oedd yn rhywbeth mewn ffordd o'n i wedi rhoi fyny arno, jyst achos doedd e ddim yn ffitio mewn
i'r pethau eraill nhw'n wneud. Yn y cyfnod na lle ni'n gweithio ar pobl y cwm gyda ti, os ti'n cofio, o'n i hefyd yn rhan amser yn Abertawe, felly o'n i'n pryd ni yn trio cydbwyso dau beth oedd yn y ddisgyblaeth anodd, achos wrth gwrs oedd y sgriptiau yna fod mewn amser penodol, o'n i'n methu cymryd yr holl amser yn y byd i wneud nhw, o'n i'n sgwennu sgriptiau ar y tren, ar ffordd lawr y gwaith, a ar y ffordd nôl, a doedd hwnna just ddim yn, doedd y patrwm na just ddim yn gweithio mewn ffordd. O'n i wedi rhoi lan ar y syniad bydden ni'n neud sgriptiau, ond ffodus iawn dath y cyfle na nôl. A yn y bôn, ti wedi llwyddo i fynd lawr a torri dy gwys dy hun. Yn yr ystyr, ges ti parch yr ysbrydrec, a wedyn yr amgueddfa. Yeah. Amgueddfa 1 ac amgueddfa 2 a 35 diwrnod hefyd. Yeah. Ond yn naturiol, mae yna fyd o wahaniaeth rhwng sgwennu rhyddiaeth a sgwennu llyfr, nofel a sgwennu teledu. Pa'r un sy'n ti'n dweud wyt ti'n mwynhau fwyaf? Sgwennu ar gyfer y teledu fi'n ei mwynhau fwyaf, heb os, achos ti'n cydweithio gyda pobl. Mae gen ti strwythur benodol ar gyfer dy benodau. Mae yna driciau, ti'n gwybod sut i'w defnyddio. Fi'n gweld e fel gwaith mwy mecanyddol, er bod e'n greadigol yn ei hanfod, mae e hefyd yn gosod y mechanics o'r peth ar y dudalen yn rhywbeth fi'n gallu ymgolli'n llwyr ynddo. Lle mae sgwennu nofel yn gymaint o ddisgyblaeth anodd, mae'r ffurfiau'n amrywio, allu di arbrofi, allu di bron wneud unrhyw beth ti moyn, ac mae hynny yn wych o beth ar y degau a'n hollol frewchus ar degau eraill. A mewn gwirionedd, sneb eisiau gweld y nofel di os nes bod wedi gorffen. Lle gyda teledu, mae gymaint o drafod ar bob pwynt. Mae yna drafod wrth bod ti'n rhoi'r synopsis i lawr, mae yna drafod wrth bod ti'n gwneud drafft cynta, neu hyd yn oed weithiau dangos cwbl o dudalennau gynhyrchydd ac yn y blaen, a mae'r trafodaethau yn parhau, a mae'n rhan o rhywbeth ehangach, mae'n rhywbeth o blueprint i bobl eraill gael gweithio arno hefyd. Felly mae'r siwrne ti'n mynd arno gyda sgriptiau yn rhywbeth sydd yn gyffroes trwy'r adeg, achos mae yna newidiadau trwy'r amser. Ond ie, mae nofelau just yn anoddach, ond maen nhw'n para am byth. Felly, mae teledu wedi mynd mewn ennyd, a dyw'r llyfr ddim, felly mae yna bonuses i'r ddau beth. Ond ydy o'n rhwystredig weithio oherwydd mae gen ti fwy o reolaeth dros nofel, neu mae gen ti fwy o reolaeth ynglyn â yr siwrna mae dy gymeriad, neu dy brif gymeriad i mynd arno fo. Hefo teledu, fel ti'n deud, mae o'n fwy o gywaith, a mae yna gymaint o bobl yn rhan o'r broses. Oedd hwnna yn rhywbeth yn wers nes ti ffeindio ychydig yn anodd ar y dechrau? Ynglyn â... Oedd. Oedd e yn, o'n i wedi mynd o sgwennu nofelau yn reit rheolaidd, falle coeddi bob 2 flynedd i fod yn sgwennu sgript. Oedd yn golygu, goffod cywasgu'r hyn o'n i'n trio i ddweud, a meddwl lot mwy am is-destun, a trystio cyfarwyddwyr, cynnyrchwyr i fod yn gweld beth oedd ar dudalen yn ehangach i beth o ti wedi rhoi lawr fel cyfarwyddyd. Felly o'n i'n sgwennu mewn ffordd nofelaidd iawn, mae'n siŵr o ran disgrifiadau, o ran cyfeiriadau, bethau, a cyfarwyddiadau. Nes i weithio'n agos iawn gyda Paul Jones ar ddadwneud peth o'r meddylfryd yna o fod yn novelistic yn y ffordd ni'n edrych ar y sgript, a i feddwl yn fwy delweddol. Ac erbyn hyn, byddwn ni'n gweud bod fi wedi cael gafel ar beth yw'r gwahaniaeth rhwng y ddoi beth yn eitha clir. Wedi gweud ni, ti'n mynd nôl i sgwennu nofel, ac yn sydyn iawn ti'n meddwl, fi bron yn rhy weledol fan hyn, fi'n dychmygu fe fel golygfa. Lle dylen ni fod yn meddwl mwy amdano fe fel profiad i'r darllenydd. Mae sgwennu paragraff o ryddiaeth ar ôl ti fod yn gweithio ar sgriptiau gwir am gwbl o fisoedd yn teimlo yn llafurus dros ben, achos ti di arfer gyda, reit, mae yna ddeialog fan hyn, a wedyn mae yna olygfa nesaf, a fel ni'n sôn, mae'r strwythur mor wahanol, a mae'r strwythur yn cael momentum ac yn cadw ti fynd, lle mewn nofel ti'n mynd o un paragraff i'r llall, a maen nhw gyd yn cymryd gwaith meddwl dwys iawn.
Ond fi'n credu bod beth fi wedi elwa o fynd nôl i sgwennu nofelau ar ôl sgwennu sgriptiau yw bod fi yn golygu fy hunan yn llawer gwell nag o'n i. A fi'n llawer llai blodeuog a fi'n cyrraedd at y pwynt ynghynt a fi'n ymddiried mwy yn yr is-destun. Felly fi wedi elwa hefyd o ryw fath o arddull sydd yn y nofelau nawr o ddim yna cyn y gwaith sgrin. Felly, wyt ti'n dweud oeddech chdi'n arfer bod chydig yn fwy blodeuog dy arddull cyn O'n. sgwennu, a wedyn mae hwnna wedi newid yn sgil sgwennu ar gyfer teledu? Ydy, a mae'r broses olygu wedi newid, felly fydden ni'n olygu fy hunan gymaint cyn dangos unrhyw beth i unrhyw un, lle o'r blaen fi'n credu yn y ugeiniau. Fydden ni'n raffu nofelau bant a ddim meddwl lot ynglyn â stopio i edrych neu ail ystyried rhyw frawddeg neu rhyw drosiad, bydden ni jyst yn danfon e. Ti'n bod o ran y peth, beth maen nhw'n gweud, kill your darlings, fi lot well yn cael gwared ar bethau, hyd yn oed bod fi'n hoffi'r brawddeg yna, os nag nhw a pwrpas clir fi yn goredu nhw. Fi yn y broses ar y funud o ail strwythuro ac ail sgwennu nofel sydd wedi bod mewn drafft cyntaf sydd wedi cael i ddarllen gan olygydd, a mae gymaint o waith ail wneud arno fe, ond fi yn y broses na cael gwared gofys i gael gwared ar 20,000 o eiriau fi'n credu o rhywbeth o'n i'n really hoffi. Doedd y golygydd ddim, mae hi sy'n iawn, dwi ddim yn talu ei le yn y nofel, ond mae gorfod rhoi 20,000 o eiriau i'r naill ochr a just gweud, okay, oedd hwnna just yn brofiad o ran sgwennu fe. Be di thema'r nofel na? Neu ti eisiau... So'r nofel nesaf, The House of Water, sy'n dod mas Ionawr 2025, mae am ferch ifanc yn cyrraedd adre i'w thŷ a ffeindio ei theulu wedi marw. Mae yna rhywbeth wedi digwydd iddyn nhw, mae yna ddirgelwch ynglyn â sut mae wedi digwydd a ei pherthynas hi gyda dyn ifanc sy'n gweithio yn y morg mewn tre fach yng Nghymru, a sut maen nhw'n dod i ddeall beth ddigwyddodd yn y tŷ y noson yna. Da. Difyr. Wel, gobeithio, sa'n gwybod eto os yw ond... Ond oedd y nofel gyntaf Saesneg di, The Library Suicides, oedd Nid hwnna'n nofel gyntaf Saesneg. 20,000 Saints oedd y nofel gyntaf Saesneg. Dath mas yn 2007. Oedd honna yn seiliedig ar atyniad? Oedd hi'n ail ddychmygiad o atyniad. Oedd hi yn wahanol iawn i atyniad. Oedd na straeon dirgelwch yn ddi o ddim yn y gwreiddiol. So oedd hi'n wahanol iawn. Felly oedd hi yn nofel wreiddiol i bob pwrpas, ond jyst wedi lleoli ar Ynys Enlli, ond gael castaeth o gwahanol o gymeriadau. Achos o'n i'n ffeindio bod The Library Suicides yn hollol wahanol i'r llyfrgell. Ydy, mae hefyd yn ail ddychmygiad. A i fi gymaint yn hun yn sgwennu The Library Suicides, ac wedi cael amser i wir i feddwl am y themau yna a'r stori yna a beth oedd yn gweithio orau hi, a hefyd wedi cael wneud ffilm o'r nofel yn y cyfamser sydd yn rhyw fath o daith anarferol i addasiad yn dywe mewn ffordd. Ti'n fel arfer yn cael wneud y llyfr ar ôl wneud y ffilm. A ges i fod had mawr o sgwennu mewn i'r nofel The Library Suicides, rai o'r golygfeydd nath nhw benderfynu torri allan o'r ffilm. Felly oedd hynny'n teimlo fel cymryd rhyw fath o reolaeth nôl ar yn syniadau yn hunan. Reit. Ond hefyd, mi oedd y llyfrgell, hynny yw falle bod fi'n anheg yn dweud hyn, ond oedd y llyfrgell yn amlwg wedi cael ei wreiddio yn y Gymdeithas Gymraeg yn Aberystwyth. Oedd yna gyfeiriadau tuag at unigolion, dwi'n meddwl oedd pawb yn gyfarwydd â nhw sydd wedi bod yn y llyfrgell gen ac sydd wedi treulio cyfnod yna. Mi oedd y Library Suicides, swn i'n dweud, yn ymwneud gyda themau sydd falle chydig yn fwy cyffredinol, so ti'n dweud, oherwydd bod falle yn naturiol bod y gynulleidfa yn wahanol, ond oedd hwnna rhywbeth bwriadol ar dy ran di? Wel, fi'n credu ges i anhawster mawr yn cyfieithu y nofel yna yn wreiddiol achos bod hi mor Gymreig, a dychan yw hi yn y Gymraeg, felly ni gyd o fewn dychan yn
chwerthin ar ein hunain ac yn i gyd yn deall, yn y nofel Gymraeg, mae pawb yn deall am beth ti'n siarad. A mewn ffordd, pan fi'n sgwennu'n Saesneg am Gymru, fi tyma bach yn fwy gwarchodol, a fi ddim eisiau gwneud hwyl ar ein pennau ni, neu fi ddim eisiau pobl eraill i wybod pa mor ridiculous i ni go iawn. Felly, i fi'n trin a trafod y themau Cymreig mewn ffordd ychydig yn fwy eang. A o'n i yn fwriadol wedi galw'r wlad yma yn y llyfr the small country a the neighbouring country, fel bod e'n teimlo'n fwy eang i apêl, a bod pobl falle dros y byd yn gallu deall beth yw ei gael o'r mesu gan bŵer mwy. Ac oedd wedi cymryd gymaint o amser i fi feddwl sut o'n i'n mynd i ddod rownd y cyfeiriadau yn y nofel wreiddiol at lenyddiaeth Gymraeg, er enghraifft. Mae'n gymaint ynddo fe, yn sôn am eben fardd a mae'n gyfeiriadau at lenorion. A nes i, ar ôl 10 mlynedd o ystyried hyn, nes i ffeindio rhyw fath o ffordd o gwmpas y pethau yna. A mae eben fardd, eben the poet, yn dod nôl, mae'n hawlio i le o hyd yn y nofel, ond mae'n teimlo tyma bach fel bod mwy o dinc Ewropeaidd iddo fe, fel cymeriad, neu bod e'n rhywbeth mwy arallfydol yn y nofel yma. Mae'n ddiddorol sut mae'r Saesneg yn sydyn iawn yn hala pethau i edrych yn reit estron, ar y dudalen, ac a fwy o apêl falle, i bobl i ddeall yn union beth yw sefyllfa Cymru. Ond o'n i ddim eisiau sôn am Gymru yn benodol, mwyn agor e fyny am hynny. Achos o'n i'n ffeindio fo cweit mor ddeifio ar llyfrgell. O'n i'n weld i fi be oedd yn ddifyr iawn oedd yn themau yn ymwneud gyda, fel ti'n dweud, y wlad drws nesa oedd y fygythiad parhaol, a yr syniad o rôl y ferch hefyd. O'n i'n meddwl bod yr agweddau hynny falle ychydig yn amlycach yn The Library Suicides nag oedd o'n y llyfrgell. Ti'n meddwl bod hwnna... Mae'n themau... Mae'n bethau sydd wedi digwydd yn y 10 mlynedd ers coeddi'r peth gwreiddiol, gymaint o bethau yn fwy amlwg, toxic masculinity a bethau, a llais menywod, a sut mae menywod yn cael ei cofio i gymharu â dynion. Oedd hwnna gyd yna, ond falle bod fi jyst wedi datblygu'r elfen yna'n fwy. Mae yna sôn am symud cerflun John Williams o'na, er enghraifft, yn ystod y cyfnod lle oedd pobl yn dymchwel cerfluniau ac yn y blaen. Mae yna bethau falle fwy cyfredol sydd wedi gweithio i ffordd i mewn, ond mae hefyd wedi gorfod bod yn nofel drosedd, felly dyna be oedd yn ddiddorol am y broses y sgwennu hon, gyda cyhoeddwr fel Hodder and Stoughton, a gyda imprint Hodder Fiction sydd yn imprint masnachol sydd yn gwerthu lot o lyfrau trosedd ac yn trio, wastad yn trio roi rhyw taglines a pethau ar nofelau i'w gwerthu nhw fel, bod nhw'n mynd i fod yn page turners ag ati. Oedd rhaid fi weithio'n galed iawn gyda'r golygydd ar ddiweddu pob pennod gyda rhyw fath o hook i beidio datgelu gormod yn rhy fuan, a sut oedd dirgelion yn cael ei datgelu yn ystod y bennod o ran y pace y peth. Mae hwnna wedi bod yn ddiddorol. A hefyd bod yn y nofel Gymraeg, oedd y gwistlon ddim wir yn gweud gymaint o hynny, a doedd na neb yn trio dianc, er enghraifft, ond oedd y golygydd yn benodol iawn ynglyn â, ti angen gwneud fwy o ddefnydd o digasta mewn stori drosedd. Wrth gwrs mae rhywun yn mynd i drio dianc am rhaid iddyn nhw gael ei tynnu nôl, neu mae rhywun arall yn mynd i gael anaf. Felly oedd na fwy o rhythm i'r peth, achos bod eu disgwyliadau nhw'n uwch o ran sut mae nofel drosedd yn gweithio. Felly oedd rhaid i fi hefyd i fwrw'r holl geiriadau yna yn ogystal a cadw'r themau gwleidyddol o'n i eisiau cadw mewn. Na chdi. Mae rai ddweud, nes i wir fwynhau am resymau hollol wahanol yn debyg. Achos mi oedd swn i'n dweud, ti'n gwybod oeddech chdi'n dweud bod chdi di addasu hi, yn bendant swn i'n dweud bod ti'n fwy o nofel wreiddiol. Achos o'n i yn meddwl i ddechrau pam sylweddol eisiau o mae sylfaen i'r Library Suicide ydi llyfrgell yn bendant i'r lefel nesaf, swn i'n dweud. A mae'r diweddglo yn gwbl wahanol. Hynny yw, bobl sydd wedi darllen y llyfrgell, fydden nhw'n gwybod bod eben yn wneud darganfyddiad tuag at diwedd y nofel sydd yn
yn reit fawr am be sy'n cael ei cuddio a beth yw pwrpas hynny. Ond yn y nofel Saesneg, mae fe'n darganfod yn hollol wahanol. Mae'r rheswm drosto fe yn hollol wahanol, felly mae fath o denouement y nofel a ergyd y nofel ac ystyr y nofel yn hollol wahanol Ie. i'r nofel Gymraeg. Dau gwestiwn sydyn i chdi wan. Iawn. A o ran hyrwyddo, ti'n dda iawn. Mae hwn yn rhywbeth da ni wedi drafod ar colli plot cwpl o weithiau ynglyn â awduron yn hyrwyddo ei gwaith ar y cyfryngau cymdeithasol. Ti'n dda iawn am wneud hwnna. Wyt ti'n meddwl bod o'n bwysig? Dwi'n gwybod bod gen ti Hodder yn Stott yn rwan a bod nhw falla yn wasg sydd falla hefo fwy adnoddau nag oedd y lolfa ymreiddiol a falle, a mae'r farchnad di yn amlwg yn llawer ehangach rwan. Ond sut wyt ti'n ffeindio y broses o hyrwyddo? Ti'n fwynhau o? Neu? Wel, byswn i'n hoffi bod rhywun yn gwneud mwy ohono fe ar fy rhan. Ti'n modd, hyd yn oed bod gyda coeddwr mawr fel Hodder, ti'n modd, hyn a hyn nawn nhw'n wneud mewn gwirionedd. Tra mae Delivered i allan, falle ar ôl y fydd o'r allan nawn nhw pwysio fe'n eitha caled, ond wedyn maen nhw'n symud ymlaen y prosiectau eraill, ac i ti ar ben dy hun eto. Felly fi'n credu bod mae yn bwysig i gadw amlygrwydd ti'n bod, ar y cyfryngau cymdeithasol, wedi pan mae'n dod i werthu llyfr, achos mae'n gallu bod, wel, ni gyd yn gwybod, mae'n hard sell ar nofelau, bod, os i ti mewn ar wasg Brydeinig hefyd, ti'n moyn cyrraedd gymaint o bobl sy'n bosib. Felly mae fe yn rhywbeth dwi'n ymwybodol bod fi yn gorfod wneud. Gyda'r gwaith teledu, byswn ni hefyd yn dymuno bod yna rhywun arall yn gwneud gwell job o wneud yna fi, ond fi'n teimlo bod fi yn gorfod eto yn wneud y pethau yna i gyrraedd cynulleidfa ehangach ac i gadw adeiladu ar y cysylltiadau sydd da fi mwyn wneud i bethau i deithio neu i gael retweets ac yn y blaen. Mewn byd delfrydol, bydde da ti rhywun yn gweithio ti 24 awr dydd yn wneud yr holl stwff yma fel bod ti ddim yn gorfod, achos weithiau mae yn teimlo fel, pam ydw i nawr yn gofyn wneud hyn. Ond ond mewn gwirionedd dwi'n cymryd gymaint ni o fy mywyd gwaith, a falle bod fi jyst yn defnyddio fel bach o distraction i beidio sgwennu weithiau. Un cwestiwn bach i orffan. O'r dyddiau cynnar hynny yn newydd, i fod yn gweithio ar sgriptiau theatr fach dy hun, ti wedi yn amlwg, ti wedi cael gyrfa hynod llwyddiannus a ti wedi gwneud lot fawr o gysylltiadau, ond be fysa dy gyngor di rhywun sydd yn cychwyn allan ym myd sgwennu? So ti'n gorfod dewis un peth, be fysa'r cyngor yna? Wel, mae'n dibynnu, wyt ti'n siarad am ddechrau sgwennu mewn i dyledu neu rhyddiaeth neu unrhyw fath o sgwennu? I unrhyw un sydd falla yn ei harddegau hwyr a maen nhw ei bryd ar sgwennu, ond dyn nhw ddim yn gwybod be na sut i wneud, be sydd ti ddeud wrthyn nhw. Wel, fi'n credu y peth bwysicau yw i jyst i gynhyrchu pethau, ti'n modd, i wneud siŵr bod digon o stwff da ti i ddangos i rhywun, achos, ti'n modd, allu di ddim wir symud ymlaen heb bod at i'r corff o waith yna i ddangos i rhywun beth o dyfwriad di, felly i be bynnag maes i ti eisiau mynd, mae jyst yn bwysig bod y cynnyrch yna, os yw yn faes teledu, er enghraifft, bod ti yn sgwennu, bod ti'n cymryd amser i sgwennu sgript y hun a bod ti ddim yn aros i rywun ddod ato ti mwyn cael comisiwn neu beth bynnag. Fel bod da ti rhywbeth ti'n gallu dangos i rywun bod ti o ddifri, fi'n credu dyna beth mae pobl mewn ffordd eisiau yn y byd sgwennu yn gyffredinol, yw jyst teimlo bod rhywun wir o ddifri ynglyn â be maen nhw'n wneud. Mae hynny yn anffodus ar ddechrau'r yrfa jyst yn golygu sgwennu llwyth o bethau i ti gael trio mas beth sy'n gweithio i ti, beth sy'n falle ddim yn gweithio mor dda i ti. Roi cyfleudi na ni i arbrofi ac i fethu hefyd. Mae methiant yn rhan pwysig iawn o'r daith sgwennu, sy'n ni'n dweud, mwy na dim byd, ti'n bod, ar bob lefel a bob
genre gwahanol i fi wedi gweithio. Mae yna lot o, ti'n modd, mae'n lot o fethiant, lot o rejection, mae yna bethau sydd ddim yn cael ei wneud, a bod ti jyst yn barod i dderbyn hwnna, bod hwnna'n cryfhau dy skillset ti mewn ffordd er mwyn symud mlaen. Felly just sgwennwch. Fi'n credu dyna beth o'n i'n trio gweud, ond dylai fi jyst i gweud hwnna ar y dechrau, bydde wedi bod lot symlach. O'n i'n mynd i ddweud, sydd bod fwy cryno, sgwennwch. Sa'n da iawn yn bod yn gryno, ond pan fi'n gofio sgwennu'r oll eiriau yma drwy amser. Gret. Wel, ar y nodyn yna, cyn ti ddechrau polderio pellach, dwi'n mynd. Diolch yn fawr iawn ti, Fflur. Dwi'n mwynhau'r sgwrs. Gymediolol. Croeso. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan band o'r enw Bandy Cwts a'r trac ydi o Newydd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.